Shalom, ras mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. I ja pe kita ringan i bas paksa enda, meriah dingen malem ateta, banci ka kita jumpa i bas PJJ-nta secara online i bas minggu enda. Mari dage kekelengen ni Tuhan, sipuji Tuhan alu ras kita rende. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, perdalan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedaras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, perdalan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedaras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Sope siorati Kata Dibata i bas wari enda, mari sipindo gegeh si rehna i bas Dibata nari, alu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, malem kal ate kami, Tuhan, i bas penegu-neguNdu ras penjagaindu kegeluhen kami. Seh maka i bas paksa enda pe, Tuhan, kami tetap ertedeh ate nandangi Kata Tuhan si tetap mpegegehi kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Seh me paksana i bas kami ngelakoken PJJ kami minggu enda, enggo sikap kami guna ngaloken KataNdu. Ngorati KataNdu si jadi renungen kami i bas minggu enda. E maka Tuhan, bereken KesahNdu si Badia, gelah ngasup kami ngertiken KataNdu enda, jenari ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta enda, tersurat i bas kitab 1 Korinti bindu 12, menaken ayat 12 seh ayat 27. Mari ras-ras kita ngogekenca. 1 Korinti 12 ayat 12 seh 27, bagenda katana. Bagi sada kula melala ringringna, bage me Kristus e. Amin gia melala ringring e, tapi sada kula nge. Bage me pe kita kerina, subuk kalak Jahudi bage pe kalak Junani, subuk budak bage pe kalak si bebas, enggo iperidiken alu Kesah si sada e ku bas sada kula. Ibahan Dibata maka kerina kita enggo minem Kesah si sada e. Sabap kula e jadina labo i bas sada ringring nari ngenca, tapi jadina i bas melala ringring nari. Adi nina nahe erkiteken aku labo tan, e maka aku labo atan i bas kula, maka labo e erbahanca nahe e la atan i bas kula e. Bage pe adi nina cuping, "Erkiteken aku labo mata, e maka aku labo atan i bas kula," maka labo si e erbahanca maka mata e la atan i bas kula e. Bicara kerina kula e jadi mata, kuga nge nina megi? Janah bicara kerina kula e cuping, kuga nge nina nganggeh? Tapi si tuhuna, Dibata namaken ringring e sada-sadai i bas kula e, sue ras si mehuli iakap Dibata. Adi kerinana sada erbage saja ngenca, ma la lit kula? Tuhu melala ringring, tapi kula sada nge. E maka labo banci nina mata man tan, "Aku la perlu kam." Bage pe labo banci nina takal man nahe, "Aku la perlu kam." Tapi sebalikna, ringring si tempa-tempa la ergegeh e, e nge si la banci langna. Ringring si la meherga siakap i bas kula, si e me si lebih sipehaga. Janah ringring si mehangke encidahkenca, si e nge si lebih iuisi alu mehuli. Tapi ringring si labo mehangke encidahkenca, labo perlu siuisi. Dibata enggo ngaturken kula alu serasi, seh maka ringring si kurang meherga lebih iergaken, gelah kula e la erbelah-belah. Tapi sada-sadai ringring e radu seri mperdiateken ringring si deban. Adi sada ringring suin, kerina ringring si deban pe ikut ngejapkenca. Janah adi sada ringring ipehaga, kerina ringring si deban ikut ermeriah. Kam me kerina kula Kristus, janah sekalak-sekalak kam ringringna. Seh jenda katana. Perpulungen si nikelengi Tuhan, erpalasken Kata Dibata si enggo ras-ras ndai kita ngogesa, maka si jadi tema i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda e mekap, melala ringring tapi sada kula. Kekelengen ni Tuhan, erpalasken tema enda, kita ngerana kerna kiniersadan, ntah pe persadan si nteguh i bas Tuhan. Lit sada peribahasa si rusur si begi ngingetken kita kerna kiniersadan enda, e mekap, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Enda me si rusur si begi si ngingetken kita, maka kiniersadan e sangat-sangat penting. I japa pe kita ringan, baik i bas keluarga, i gereja, bage pe i bas masyarakatta. E maka perlu nge enda sigargari. Kai-kai saja nge enda si erbahanca maka turah kiniersadan, seh maka ngasup kita tetap erpala-pala, mengupayakan gelahna turah kiniersadan e i japa pe kita ringan. E maka, i bas oratenta sekali enda, Rasul Paulus pe mereken gambaren, mereken persinget, uga gelahna tetap terjadi kiniersadan i tengah-tengah perpulungen, khususna perpulungen i Korinti. Bagi si teh ras-ras, maka kota Korinti enda e mekap kota si modern, kota si maju alu pesat kerna perkembangenna. Bage pe adi sinen arah letak geografisna, ia sada kota si strategis, kota pelabuhen, nterem kalak reh ku kuta Korinti. Mahan bana situasi enda me si mempengaruhi sikap pendudukna si nggeluh alu erbana-bana, erkiteken enggo mapan ia secara ekonomi. Erbahanca maka ia nggeluh erbana-bana. Muncul sifat individualistis. Ulin ia akapna asangken kalak si deban. Lanai ia kepate nandangi kesusahen kalak si deban, bage pe lanai lit kerjasama si mehuli. Tentu adi enda terjadi, mahan bana banci saja enda berdampak ku bas kegeluhen kiniteken perpulungen ntah pe kegeluhen gereja. Banci jadi enda terimbas ku bas kegeluhen gereja. E maka guna si e, ipersingeti Rasul Paulus perpulungen gelahna tetap menyadari dirina ise sebagai kula ni Kristus, e me kap gereja. Rasul Paulus mereken gambaren maka gereja e me sada kula melala ringringna, melala anggotana. Gereja e me kap kula ni Kristus. Kristus me sebagai kepala gereja. Kristus ka nge enda si mpersadakenca. Kai nge enda si banci siidah? Gambaren kula enda menjelaskan mengenai kiniersadan. Si pemena lebe, tubuh yang satu ini, kula si sada enda, lit melala anggotana. Anggota si berbeda-beda sesuai tempatna, tempatna yang tepat dan fungsinya yang berbeda-beda. E kerina enggo iatur oleh Tuhan. Jadi sada nge kula enda, melala anggotana, tapi tempatnya berbeda, fungsinya pun berbeda. Jadi labo banci bagi nina i bas kata Dibata enda ndai, labo banci mata kerinana, ntah pe cuping kerinana, tapi punya fungsi yang berbeda-beda, anggota yang berbeda-beda. E maka si peduaken, anggota tubuh enda, kula enda, saling terikat satu dengan yang lain, tidak berdiri sendiri-sendiri. Aminna pe berbeda-beda, di tempat yang berbeda-beda, tapi dia tidak bisa berdiri sendiri-sendiri. Dia saling ketergantungan satu dengan yang lain, saling terikat satu dengan yang lain. Pernah lit sada ilustrasi si menggambarken kerna si enda. Bas sada paksa protes me babah ras tan i bas kula. Protes babah ras tan enda i bas kula, maka katakenna, "Ntabeh nari nge jadi beltek," nina. "Enak sekali jadi perut. La lit dahinna kai pe, ngaloken pangan saja. Besur ia," nina. "Sementara aku latih muat nakan," nina tan. "Latih muat pangan," nina tan. Me bage, "Adi aku latih kuakap mankenca," nina ka babah. "Menggigit, mengunyah, aku harus berusaha," nina ka babah. Sementara beltek, "La erkai pe, besur ia," nina. E maka sekali jadi ngadi me erdahin tan ras babah. Ngadi ia erdahin, kai si terjadi? Dua wari saja ia ngadi erdahin, bas kula e minter mesui beltek. Beltek mesui, bahan bana, mata pe enggo mekisat medak. Enggo mekisat mbuka. Takal pe enggo meliber, enggo mesui. Seh maka tan pe enggo lanai ngasup erkai pe, babah pe bage, anggota kula si deban pe enggo ngalah, enggo latih. Akhirna tan ras babah menyadari maka kepeken kerjasama nge enda kerina, lit nge enda fungsina masing-masing, saling bergantung kepeken i bas sada kula enda. E maka si peteluken, lit si perlu iuisi, lit si mehangke ncidahkenca. Ertina saling menutupi, saling mengetahui kekurangan, kelemahan dan kelebihan masing-masing i bas kula e, seh maka saling menghargai satu dengan yang lain. E maka si peempatken serasi. Serasi, cocok, harmonis. Harmonis, sesuai pada fungsina. Ras si pelimaken, kerinana e meherga iakap Dibata. Kerinana berharga, tidak ada satu pun yang tidak berharga. Semuanya berharga di hadapan Tuhan. Adi siaplikasiken perenungenta sekali enda ku gereja, ku kiniersadan i tengah-tengah gereja. lit piga-piga hal si perlu sipraktekken. Adi sedekah enda pe enggo me enda sipraktekken, saja ngenca perlu tetap terus-menerus sidalanken i tengah-tengah kegeluhenta guna mewujudken kinirsadan kita sada kula melala ringringna. E maka i tengah-tengah gerejanta enda pe bage. Gerejanta khususna GBKP, sada kula kerina e, melala anggotana. Lit deba jadi serayan Tuhan, pandita, pertua diaken, emeritus. Lit deba menjadi pengurus persekutuan kategorial, lit deba pengurus PJJ, lit deba jemaat, lit deba tim verifikasi, lit deba guru KKR si melayani i bas ibadah ras si debanna. Bage pe tingkaten-tingkatenna lit secara sinodal, klasis, runggun seh ku sektor-sektor, e kerina sada. Inganna nge enda berbeda bagi kula ndai me bage. Inganna nge enda berbeda. Lit i jenda inganna, lit enda fungsina, jenda inganna. Jadi la banci bali kerina. Kerinana pasti berbeda. Enda lebe si pemena. Tapi si peduaken, aminna pe pelain-lain, berbeda, melala ia rikutken fungsi ras tempatna ndai, tapi ia saling ketergantungan sada ras si debanna. La banci nggeluh erbana-bana, tapi saling ketergantungan, saling menutupi kekurangan, ersada, ersada arih. Banci jadi ula kari siakap adi enggo megegeh kita, enggo megegeh kita sektorta misalna, enggo megegeh siakap. Tapi sektor si deban la megegeh, ula kari siakap sehat e. Berarti perlu kita mendukung, kai dage si banci sidukung guna sektor si deban, misalna adi kerna sektor. Adi serayan Tuhan, misalna lit kekurangenna. Lit kekurangenna, kai ka dage si banci sibahan guna erbahanca maka tertutupi kekurangen e, misalna. Saling mendukung kita. Adi perpulungen pe perlu man totonken, perpulungen pe kote secara kiniteken, tah pe secara hal si deban, perlu isampati, perlu idukung, saling mendukung kita i bas si e. Serasi kita enda ibahan Tuhan, terlebih-lebih kita i tengah-tengah runggun Medan Putri enda. Gejapkenlah perpulungen si nikelengi Tuhan, sada kula kita enda. E maka adi lit sada si sakit, ya, lit sada si perlu man pekenan, enda dahinta ras-ras. Adi lit si perlu iperobahi ntah pe erbahanca gelahna lebih mehuli ku lebe wari enda, labo e hanya dahin serayan Tuhan, tapi dahinta ras-ras enda, sebab tujunta e mekap, uga gelahna tetap terjadi kinirsadan i tengah-tengah perpulungen. Bage pe tentu la kita lupa, kita enggo ipersadaken Kristus arah kekelengen. E maka tetaplah lit kekelengen e i bas kita perpulungen si nikelengi Tuhan. Tetap lit kekelengen e. Labo hanya keleng ateta i bas sektorta saja, ntah pe i bas kategorialta saja, tapi keleng ateta kerina banci sisalurken kekelengen e ku kerinana. Tandana kita sada i bas Tuhan, tandana kita sada kula i bas perpulungen enda, saling melengkapi kita. Enggo ibereken Dibata masing-masing man banta potensi, talenta, kengasupen. Si lit i bas aku, lenga tentu lit i bas kam. Si lit i bas kam, lenga tentu lit i bas aku. Lenga lit tentu lit i bas kita masing-masing. Tapi uga gelahna arah potensinta enda, arah kai si lit i bas kita enda, sipakeken untuk pelayanan i tengah-tengah gerejanta. Arah kai si enggo ibereken Tuhan, ipercayaken Tuhan man banta enda, potensi, talenta e. Kai nge enda si banci sibahan guna erbahanca pelayanan i bas gerejanta reh ulina ku lebe wari enda. E maka mari kekelengen ni Tuhan, keleng kal ateta gerejanta enda, keleng kal ateta kinirsadan enda, sipakelah, sipelihara, saling menghargai kita, saling mendukung kita, kita kerinana meherga i lebe-lebe Tuhan. Gelah alu bage gerejanta ku lebe wari enda pe reh paguhna kinirsadanna. Dibata si masu-masu kita kerinana. Mari dage kekelengen ni Tuhan, sipuji Tuhan alu ras kita rende, janah sipedalan persembahen pengataken bujurta man Dibata. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Bapa, i bas lias ate Tuhan si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. KataNdu si enggo iorati kami, Tuhan, pasu-pasu kami guna ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Kami kerina anak-anakNdu, gerejaNdu, Tuhan, tetap memelihara kinirsadan. Gelah alu bage malem ate kami, i bas kami nggeluhken kegeluhen kami, ndalanken pelayanen kami bagi si ngena ate Tuhan saja. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi kerina perpulungenNdu, i ja pe ringan i bas paksa enda, Tuhan. I tengah-tengah situasi si nialami kami i bas paksa enda, erpengendes kami ku Kam, gelah Tuhan tetap si nampati, njagai ras mereken si mehuli ku tengah-tengah kegeluhen kami, gelah ngasup kami ndalani wari-wari kegeluhen kami, alu tetap kami ernalem man gegeh Tuhan saja. I bas paksa enda pe enggo ka iendesken kami persembahen pengataken bujur kami man Tuhan. Aloken dingen pasu-pasuNdu persembahen enda, o Bapa, gelah banci ipakeken guna kiniulin pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Ajari kami makeken kiniliten kami, e me kap pemere Tuhan si tading i bas kami, gelah ipakeken kami alu mehuli sentudu bagi peraten Tuhan saja. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, aloken Kam pertoton ras persembahen kami. Mari situtup alu melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat.